Максим Кузнецовӕн Фыдыбӕстӕ уарзын йӕ туджы ис. Нудӕсаздзыд ӕрыгон лӕппу архайы адӕмӕн ӕххуыс кӕныныл. Фӕнды йӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ патриотизмы зондыл хӕст уой. Йӕхимӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Фӕнды йӕ ахуырады бӕрзӕндтӕм схизын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Уымӕн ныхасы бар. Максим Кузнецовыл кӕд ӕнудӕс азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр йӕ къухты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Цалынмӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы ахуыр кодта, уӕдмӕ ӕнтыстджынӕй архайдта ӕхсӕнадон куысты. Уыимӕ ма схызт спорты бӕрзӕндтӕм дӕр. Я там выступал за техникум. Вот, тоже. Спорт бирӕ уарзын, уӕлдайдӕр та баскетбол. Ӕмӕ мӕ бафӕндыд раззагдӕрты хсӕн куыд уон, афтӕ. Иу ныхасӕй архайдтон техникумы ӕхсӕнадон царды райрӕзтыл. Максим Кузнецов йӕ фыдӕй базыдта, хъазахъхъӕгтӕ кӕй сты, уый лӕппуйы бафӕндыдис уый тыххӕй бӕлвырддӕр базонын. Когда я услышал, что в нашем роду... Ӕз мӕ фыдимӕ баныхас кодтон, цӕмӕй хъазахъхъӕгты къордмӕ бацӕуон. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мах хауӕм теркаг хъазахъхъӕгтӕм. Ӕмбӕлгӕ ӕгъдауӕй бахаудыстӕм сӕ къордмӕ ӕмӕ райдыдтам теркаг хъазахъхъӕгты къорды архайын. Кузнецовы фӕнды ӕфсадмӕ ацӕуын, уый фӕстӕ та ма фӕнд кӕны контрактмӕ гӕсгӕ службӕ кӕнын. Лӕппумӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис, куыд нын радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм ӕнгом уой ӕмӕ сӕм патриотизм уа. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Фыдыбӕстӕ уарзы Максимӕн йӕ туджы ис. Теркаг хъазахъхъӕгтӕ ӕппыныдзухдӕр ӕххуыс кодтой адӕмӕн, уыцы хъуыдытӕ Максимӕн ӕнӕвгъауӕй ӕмбарын кодта йӕ фыд дӕр. Хороший парень, молодой. Максим тынг хорз лӕппу у, фӕнды йӕ хъазахъхъӕгты тыххӕй базонын. Уый фӕзмынгӕ хъуыддаг у. Кӕд нӕ ӕхсӕнад нырма чысыл рӕстӕг кусы, уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй нӕм чи ӕрбацӕуа, уыдон хуыздӕрмӕ тырной. Ӕхсызгонӕй кусӕм ӕрыгӕттимӕ, архайӕм сӕ хъомыладыл. Максим ныртӕккӕ хъуамӕ йӕ гӕххӕттытӕ радта цалдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Уыимӕ ма йӕ фӕнды, цӕмӕй хъазахъхъӕгты тыххӕй фылдӕр ӕрмӕг уа, цы ӕхсӕнад сӕм ис, уымӕ та фылдӕр адӕм куыд цӕуа, афтӕ. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.